Azul fell-awen. Donc, ass-agi ad nkemmel yid-wen les cours-agi n Python. Donc, ass-agi ad wen-sḥefḍeɣ amek ad tkriyim les variables deg Python. Donc, déjà, les variables iwumi i tent-ssexdamen. Donc, nessexdam-itent akken ad nejmeɛ daxel-nsent l'information i neḥwaǧ après. Par exemple, donc déjà akken ad tkriyeḍ la variable deg Python, yeshel maḍi. Donc, la variable déjà tesɛa le nom-ines, donc ilaq ad s-tefkeḍ un nom. Par exemple, ad s-nsemmi variable A. Mbeɛd, bon, isem-is berra. Par exemple, ad s-nefk isem, ad s-nsemmi A. Donc, A, tout court. Donc, A-agi, ad s-nexdem égal à 5. Donc, tura aql-aɣ nekri-d la variable isem-is A, la valeur-ines 5. Donc, ad s-txedmeḍ kan A égale à 5 pour créer la variable-agi inek. Après, tebɣiḍ ad tkriyeḍ la variable nniḍen. Donc, ad txedmeḍ entrée akken ad d-tuɣaleḍ ar la ligne. Donc, ad d-nekri yiwet isem-is B. Donc, B égale à 10, par exemple. Donc, akka tura aql-aɣ nekri-d snat n les variables, yiwet A, yiwet B, mbeɛd A tesɛa la valeur-ines d 5, ma yella d B tesɛa la valeur-ines d 10. Donc, akken, par exemple, nebɣa ad nafici A. Donc, amek ara nexdem? Ad txedmeḍ la commande-nni i neɣra deg lkur-nni amezwaru. La commande-agi d acu-tt? D print. Donc, ad txedmeḍ print, ad tfetḥeḍ les parenthèses, ad txedmeḍ A. Donc, print A-agi akken ad nafici A. Mbeɛd ad nexdem contrôle S akken ad nsauvegarder, mbeɛd ad nexécuter lkod-agi-nneɣ. Donc, walit tura d acu ay yeḍran dagi. Atan. Donc, tesɛiḍ la commande-agi taffici-aɣ-d la valeur n la variable A. Mbeɛd, ma yella tebɣiḍ ad d-afficiḍ la valeur n la variable B, donc ad txedmeḍ B, tout simplement. Mbeɛd, ad txedmeḍ kif kif ad texécutiḍ. Donc, walit tura dagi, yaffici-aɣ-d 10. Donc, yaffici-aɣ-d lqima neɣ la valeur n la variable-agi-nneɣ B. Mbeɛd, tzemreḍ ad d-afficiḍ même A. Donc, après, naffici, par exemple, A daɣen. Dik tmata ad naffici B akked A. Donc, ad ɣ-d-yefk 10, mbeɛd ad ɣ-d-yefk 5. Donc, lukan ad nexécuter tura. Donc, dagi ad ɣ-d-yefk 10, après ad ɣ-d-yefk 5. Donc, affici-aɣ-d B, après affici-aɣ-d A. Donc, d acu nezmer ad nexdem daɣen tik? Donc, ad d-nekri yiwet la variable. Donc, dagi aql-aɣ nxeddem avec des chiffres. Donc, aql-aɣ nxeddem s les chiffres, donc 5 akked 10, c'est des chiffres. Tsemma nezmer aussi ad nexdem, par exemple, une phrase. Donc, akken ad txedmeḍ une phrase deg Python, ilaq ad tessexdmeḍ tigini, donc les guillemets-agi. Donc, mbeɛd-agi ad tketbeḍ la phrase-inek. Donc, azul fell-awen, par exemple. Donc, akka tura aql-i kriɣ-d une variable C. D acu i yellan sdaxel-is? Tella sdaxel-is la phrase-agi, azul fell-awen. Donc, ur zmireɣ ara ad ketbeɣ akka. C égale azul fell-awen. Non, wagi ur ileḥḥu ara, donc ad ɣ-d-yefk l'erreur. Ilaq ad t-nexdem sdaxel n les guillemets-agi, soit tigi neɣ tigini. Attends. Anda llant neɣ tigi? Donc obligé ad txedmeḍ sdaxel n les guillemets-agi. Donc soit tigini kan neɣ tigini. Donc ma yella nebɣa ad naffici C-agi daɣen, tik ad nexdem print C. Donc yeshel maḍi. Donc tura d acu ara ɣ-d-yefk lkod-agi-nneɣ? Donc ad ɣ-d-yefk qbel 10 d B-agi, mbeɛd ad ɣ-d-yefk 5 d A, mbeɛd ad ɣ-d-yefk C, azul fell-awen. Donc lukan ad n-exécuter wagi, atan tura ad ɣ-d-yefk 10, 5 akked azul fell-awen. Voilà, 10, 5, azul fell-awen. Mbeɛd d acu daɣen les variables i yellan? Donc tesɛiḍ les chiffres-agi normal. Mbeɛd nezmer ad nesɛu par exemple les chiffres i yesɛan la virgule. Par exemple 10,5088. Sma wagi amek ad tketbeḍ les chiffres yesɛan les virgules, donc ad tketbeḍ s le point. Donc ur xeddem ara akka, non, ilaq s le point. Donc wagi c'est 10,88. Mbeɛd daɣen d acu tzemreḍ ad txedmeḍ? Tzemreḍ ad txedmeḍ les opérations f les variables-agi-inek. Par exemple, ad tcréeḍ une variable ad s-tsemmiḍ E qui est égal à D plus A. Donc D plus A ad yefk 15,88. Donc tzemreḍ ad txedmeḍ les opérations f les variables-inek. Donc ayagi ad t-nwali deg le prochain cours, ncallah. Donc ad nexdem kan un print akken ad twalim acḥal ad ɣ-d-tefk la valeur n la variable-agi E. Donc ad nexdem exécuter. Donc ad yefk 10, le print-agi nneɣ amezwaru, mbeɛd le print-agi wis sin d 5, mbeɛd le print-agi wis tlata d C, d azul fell-awen-agi, mbeɛd E-agi-ni, donc naffici-t-id d aneggaru, yefka-yaɣ-d 10,88. Donc d ayagi i tikkelt-agi, donc ttiɛad-nneɣ deg le cours i d-iteddun, yerna ur tettut ara xedmet abonné ar la chaîne-inu akken i d-yettaweḍ wejdid.